Apa kau deng kader apakah pepenuh sa wilai na daerah gedung bulawai nakao berdi kalu yung tanan ni sonor sa pagngayit Panalawan sa gare nga gedung bulaway nakadikit wano wahal dirasol ada saling di ngadilaw na gustag kapag ngayon nanimangudi kalong buya na diri di panganunan Inalambay Panginoon ano lang o abang sa niya Pinabaan niya tumanapos sa gustong So inodera maagawa gedung bulaway Pinamagawa ko tampay Natako kakayangan na apay solidi Naliliwatan ko sa daerah karamiran ng koro Pinaguwa Ya may ang ode apakabimbang Inadara gedung sarana o kaguwa may limbo sa dera Atara pa sa sabuya bawa Allah na betuan Naman ako apos ko Walim mo ka na ko katasay na kanonan na awang ko Pawakal papiyay bulaw gakay nasimbarag daw Napamanakid ito lawagan Sa karodian di ko sabot Kaidaw gedung bulawan Nainoway akong kamaraw Naguwa kong kabulugan Salayagin sa sarakain
ku marawa dia ko kakao dinagawi iya gedung bulawan na ano na narawatin inakata na lumbadilin iname pagwaw desa iyan si matayaan sa agering natama nakikondaliya gedung bulawan minamasa melawaran karak na sebelah dada karak kembuan nama sande garang kono aku karak dulu ya pinago karak na sarigi agedung bulawan ada karak na pangase kain na ojim sedilata nawo saka pangaengan wauni hazira zirai na usaka pangangan waunizi hanu makuni kaya oto wae tanda sulu tanda sabulintang saka panganganon ene solo ta na maamor na gusta kia panganon ane bentok ide tawa bagi yang mana sudita bahwa solo tani di masangka inamanno na pagayawan sila zizihan mako udah mau ketar mangoro kaya kata koro na gedung bulawan nakatap pastorang kuno pangeno abune sagering agiye gawasato Ideya mang kota uswira ragendang wigi aina woni detunaga aseram mai nandi dia saadila malim
dilatago uluway nagdung bulawain nakaayaw at tuwain pinatakin au bedi benara inanaw jire ali kamagaloso de itig na magang kapiwaw ngangag nakabanian din nakarendang magadung bulawan pinakasaraw mantiyan namang mau depangin nama sampor na kena tipurin sesanorali pinamedeli sama geng ko ane muna oray na taman at iberilawan napun deke papala dia nagdung bulawain nain no amian ko dung bulawan minameyak pa minagak naan narampana sa ragi sesakang garing ngaru marampana depan kopi ang ginawa yagdung bulawan ninain no ko an sadidig namang udah kapi wasi saya di pembuya agdung bulawain nabari di maparo nare ibu na sate ga ido gudung bulawain ane bentog anak teti magak dirat tani ko oragi sesakang gereng tadi mana budi patah mata gebeketok nadi takapan dia tawaros salinda sakaran dia menesos taparin sisa mailin namang ano anak hanalin na panong panganasori kawasan ang amaliwan na gaparin sisa maikal ako kiyang ginawa
parin sa istana ikan abusal kapangangan ane potare ipapagila din napun di sakini bekel ini manguda romantika Soki pantag kuro na poterero sailing Amon tiya bibi ilika na gudung bulawan Nada denari dosa Aku mangatang kedululo tak asar kadi malini Sokai isau besaya gedung bulawan Nina enok wani ditulawan Kagia mistu mandi galalagi rosalin Amang udah sadari degan nakapialu sarana Nagusaki apanganon Ni dasa ding adila wa inna si hadira swallam Nam asa sampor ina buau agdung bulawan Nanti mangude kalung buyan Inadare di panganon nalunggoy Panginoon Nanolang wabansa niya nagdung bulawan Inagiyon ang kunaso dito Malolaw na maayon na makisasalamat Ako may pendulo na iya nagdung bulawan Sinatega ko na bibili ka Panadaki idudulaw na gusto po ya pirak naladi hadian sa hari Tinataman ako lilayang iya na bulay na po sa pagharan Pinapanadaki jiyo na Lang ini pagayaw ni dia munsawuna Namararang kumakain oraw na lang mapamakina Sa owan na de kumida Solo ako diniyo na gusto pang kaltal niyo Nataro to pa niyo roan stoki ang giginawa Tiya kaya isa ubin sa
bagayana nilalako sa saramini diron anese sape kirak nasi beragdo minagosta ka panganganon solotan sa bualin tao na taman ke hajira tinataman ako ulilayang iyan na hajira ipag pinaayan tangan niyo ibunin ko saya din na onorang ko no umayo. Tangkay di bu sa studio.